Tere taas, hea Eesti rahvas! Me jätkame virtuaalset ajalootuuri Eesti Rahvusraamatukogu ülipõneval näitusel, mis siis tutvustab meile meie kõige vanemat koolikirjandust ja kannab pealkirja siis ABC ja Cicero. Mis on seos sellel kõigel meie siis vanadel õpikutel kuulsa Rooma kõnemehe Ciceroga, sellest saate tänasest videost teada. Et minu nimi siis Jaak Juske ja olen ka pikalt ise olnud koolimeistri ametis ja siin on väga põnev just leida ka neid õpikuid, millest on õppinud noored selles koolis, kus mina olen tänasel päeval olnud õpetaja ametis, ehk Gustav Adolfi gümnaasiumis. Lähme! Eesti kõige esimesed, kõige vanemad koolid sünnivad meie linnades. Nii Tallinnas, Tartus, Narvas kui Pärnus, kus olid omal ajal nii toomkoolid, linnakoolid, gümnaasiumid, kui ka siis alates Rootsi ajast Tartus meie siis ülikool. Muide üldse meie kõige vanem kool on Tallinna toomkool, mille asutamise aasta või täpsemini esmamainimise aasta on 1319. Ja see esmamainimine seondub väga põneva Tallinna koolitüliga. Nimelt see toomkool asus ülalinnas Toompeal, siis toomkiriku juures, ja Tallinna piiskop väga jõulise kaitses oma haridusmonopoli. Ja samal ajal alenes ka Allin, kus siis tahtsid dominikaani mungad oma kloostri juurde asutada kooli, kus saaks õpetada siis Allinna kaupmeeste käsitööliste poeglapsi. Aga piiskop oli jõuliselt selle kooli asutamise vastu ja see tüli nüüd vahelduva hooga tõuseb ja langeb ja läheb täpselt 600 aastat tagasi nii teravaks, et kujutage ette, siis need tülitsevad osapooled pöörduvad kiriku peana, paavsti enda poole, et ole hea paavst, aitame Reevali linna suur kooli tüli lahendada. Ja paavst tegi siis 600 eest väga riigimeheliku otsuse. Ta ütles, et võib ka Allinna kooli asutada, aga mitte kloostri juurde, vaid kuskile mojale. Ja niimoodi siis 15. sajand asutategi Tallinna linnakool oleviste kiriku juurde. Aga see toomkool tegutses edasi, muutus siis kohalike Baltisaksa poeglaste kooliks. Ja 1939, kui siis Baltisakslased siit Eestist lahkusid, siis peaaegu üle öö see kool jooksis tühjaks ja tundus toona, et siis toomkooli pikke väärikas lugu ongi läbi saanud. Kuni saabus aasta 2011, kui siis Tallinna toomkool niisuguse väikse kristliku erakoolina taastati ja täna toomkool peab ennast selle vana ja väärika toomkooli õigusjärglaseks ja just siin paari aasta eest väga suurejooneselt tähistati siis toomkooli 700. esmamainimise aastapäeva. Aga meie Eesti kõige vanem järjestegutsev kool, kus ei ole kunagi õppetöö katkenud ka mitte kõige raskematel aegadel, on muidugi tänane siis Gustav Adolfi gümnaasium, mis muidugi oma pikas ajaloos on kannud väga mitmeid erinevaid nimetusi. Ja selle kooli siis Tallinna gümnaasiumi asutas aastal 1631 toonane Rootsi kuningas Gustav II Adolf. Nii et 10 aasta pärast siis tänane Gustav Adolfi kool saab tähistada oma asutamis juba 400. aastapäeva. Aga tõepoolest Gustav Adolf samal ajal asutas 2 gümnaasiumi, ühe Tartusse, ühe Tallinnasse ja see Tartu gümnaasium juba kõiges paar aastat pärast asutamist 1632 selle sama kuninga poolt sai siis ümber korraldatud Tartu ülikooliks, meie siis vanimaks ülikooliks Eesti aladel. Aga siis nüüd liigume edasi ja vaatame siis millistest õpikutest need siis linna siis poeglapsed on aegade jooksul õppinud. On muidugi oluline märkida, et eestlasi peaaegu nende seas ei olnud, valdavalt oli tegemist siis saksa soost siis poeglastega ja need kõige vanemad põnevad õpikud ongi siin vitriinides välja pandud. Vaatame lähemalt. Nii, selles vitriinis ongi nüüd siis need kõige vanemad meie ajani säilinud siis keeleõpikud, siis vanade klassikaliste antiikkeelte õpikud, nagu ütlesin ladina keel, kreeka keel ja heebra keel. Jällegi pöörake tähelepanu nende siis õpikute illustratsioonidele, väga korralik trükk,
Valdavalt on muidugi pildid siis mustvalged, aga siin jällegi üks väga ilus näide, kuidas siis on hiljem see mustvalge pilt väga, väga ilusasti koloreeritud. Jällegi, kui neid õpikuid sirvida, siis nende siis kaante vahelt tuleb välja põnevaid joonistusi, kritseldusi, skeeme, mida siis selle õpiku omaaegsed kasutajad, koolipoisid on siia omal ajal joonistanud. Eks selle õpiku puhul on päris hea käega joonistatud ratsanik ja hobune ja siin kõrval lehel on igasuguste geomeetriliste kujutiste kõrval ka üks joonistus, mida võib isegi pidada muidugi kergelt sündsusetuks. Põnevad leiud. Või see õpik siin, kus on siis õpiku kasutaja joonistanud võib-olla oma enda autoportree. Siin nurgas võib-olla on ta kujutanud oma õppejõudu, aga võib-olla mõnda antiikautorit, võib-olla Cicerot ennast, kes seda päris täpselt oskab öelda. Siin näha ka vanad templid, et millistes kogudes see õpik on olnud või millisele koolile on ta omal ajal siis kuulunud. Siin nurgas on terve rida aastanumbreid 1806, 1807 kuni 1811, et millega pärast on need aastad olnud olulised ja muidugi näitab seda, et seda õpikut on siis juba enam kui 200 aastat tagasi aktiivselt õppetöös kasutatud. Et jah, et igase raamat, igase õpik räägib oma põneva loo, aga liigume edasi. Nüüd selles vitriinis on meil üles pandud need linnakoolide siis vanad õpikud, mille järgi õpiti omal ajal matemaatikat, sest arvutamisoskus oli kahtlemata linnakoolide õpilastele väga oluline, sest väga suur osa nendest olid ju kas kaupmeeste poeglapsed või käsitööliste pered või ka lausa siis ka need aadlike võsud, nii et neil oma siis hilisemas elus läks kindlasti seda siis arutamisoskust ja matemaatikat suhteliselt sügavuti vaja, et siin siis need kõige vanemad aritmeetika õpikud, aga me näeme ka juba siis geograafia, loodusloo, ajaloo õpikuid. Osadel õpikutel on siis need illustratsioonid hiljem koloreeritud, aga on ka juba esimesed siis värvie trükki näited. Ja näiteks siin nurgas siis geograafi õpikust on meil 19. sajandi keskpaigast Vene impeeriumi, Vene keisririigi kaart. Näha siin, et Eesti alad siis olid toona juba alates põhjasõjas kuulunud ju Vene riigi koosseisu, aga mis on selle kaardi puhul eriti põnev, et see kaart on siis joonistatud ja koostatud ennem seda, kui Vene keiser müüs Alaska ameeriklastele, sest ennem seda tõepoolest ka siis Vene impeerium ulatus otsapidi Ameerika mandrile välja. Aga nüüd korraks vaatame neid vitriine, mis jäävad näituse keskossa, mis siin põnevat on. See vitriin on mulle eriti südamelähedane, sest siia on välja pandud siis need raamatud, mis omal ajal kuulusid Tallinna gümnaasiumi siis raamatukogule, ehk siis tänase nimega Gustav Adolfi koolile. Ja mis on eriti põnev, siin on võib-olla selle näituse kõige vanem raamat, mis on pärit lausa keskajast veel otsepidi. Võitame täpsemini hiliskeskajast, siis trükitud issand aastal 1515. Ja see on siis vana Rooma kirjamehe Suetoniuse siis teosed, mille järgi siis sai toonased koolipoisid selles juba siis asutatud kuninglikus Tallinna gümnaasiumis õppida ladina keelt. Aga tõepoolest see raamat ise on trükitud ennem siis gümnaasiumi asutamist ja võib ju spekuleerida. Äkki see raamat on lausa pärit siis tänase Gustav Adolfi kooli peahoones varasemalt asunud Mihkli nunnakloostrist, mis asutati hiljemalt aastal 1249. Et võib-olla on pärit sellest kloostiraamatukogust. Aga see vajab veel kõik täpsemat uurimist. Igal juhul on teada, et sellest raamatus siis hiljem on Rootsi ajal koolipoisid õppinud siis ladina keelt ja just siis toonased antiike autoreid tundma. Nüüd aga vaatame korraks maakera. Me kõik teame kevadest Tootsi gloobust, Tootsi maakera, mis oli väga punane. Aga toona Eesti koolides, just peamiselt linnakoolides, olid olemas ka päris juba ehtsad gloobused. Ja siin näitusel me näeme siis ühte
Peterburis tehtud gloobust aastast 1793. Et toon juba suured maataavastused olid toimunud, kuigi veel nii siis no, lõuna kui põhjapoolusel olid veel osad piirkonnad, kus päris täpselt ette kujutust ei olnud. Nii et jah, et selline oli siis nii-öelda toonane teadaolev maakera ja see gloobuse allossa jääb ka siis Eesti, mis juba selleks ajaks oli ligi 100 aastat kuulunud Vene impeeriumi koosseisu. Ja nüüd võib olla selle näituseks kõige tähtsamaid stende, sest mäletate näituse pealkirjas on nimi Cicero. Võib-olla hoopis Kikero, nagu teda arvatavasti omal ajal hääldati, ehk siis Vana-Rooma kõnemees Marcus Tullius Cicero, kelle eluaastad on 106 kuni 43 enne meie aega. Nii et üks kuulsamaid siis Vana-Rooma, Antiik-Rooma kõnemehi ja tema teoste tundmine ja muidugi siis ka lugemisoskus originaalkeelest, ladina keelest, oli toona siis gümnaasiumi kõige kõrgema astme õpilastele, prima klassi poistele lausa kohustuslik. Et tuli siis lugeda tema kõnesid ja kirju ja siin vitriinis siis ongi need Cicero siis teosed, mis on siis muidugi toona välja antud, et need koolipoisid siis meie gümnaasiumites, linnakoolides saaksid neid originaalkeeles ilusasti lugeda. Siin vaatan ka lausa juures siis ka pilt sellest, milline see kuulus roomlane võis omal ajal välja näha. Sest ma ütlesin, tõepoolest ladina keel oli toona ikkagi väga oluline keel, et selles keeles õpiti kõiki aineid, aga ka pärast seda, kui tulid teised õppekeeled, siis ladina keele oskus, selle tundmine oli jätkuvalt väga oluline ja kuigi tegemist on ju välja surnud keelega, siis sellise teaduskeelena on ladina keel tänaselgi päeval väga oluline, et kes lähevad õppima kas näiteks juurat või meditsiini või usuteadust, neil tuleb kindlasti teha ka ladina keele eksam. Nii et Rooma vaim pole mitte kuskile kadunud. Nagu me oleme täna korduvalt rääkinud, siis oli omal ajal koolihariduses tunniplaanis väga olulisel kohal usuõpetus. Just nimelt kristlik usuõpetus, sest kogu ühiskond oli kristlik ja ka koolis kasvatati ka korralike kristlasi. Ja toona siis linnakoolides, gümnaasiumites algaski koolipäev siis katekismuse lugemisega ja kirikulaulude siis ette kandmisega. Ja siin me näeme nüüd just toona siis koolis kasutuses olnud mitmeid katekismuseid, usuõpikuid, mis on peamiselt trükitud Saksamaal. Mulle väga meeldib selle õpiku illustratsioon, kus on kujutatud mitmeid vana testamendi niisuguseid olulisemaid sündmusi. Me näeme siin Aadamat ja Eevat ja Madu, kes siis ahvatleb Eevat sööma seda keelatud vilja, ehk siis see pattu langemise lugu. Siin hiljem paistab olevat ka siis Paabeli torni ehitus, nii et on võetud ühte pilti kokku väga mitmed vana testamendi sellised kõige olulisemad lood. Aga jällegi, siin me leiame väga põnevaid illustratsioone, mis pole selles õpikus algselt olnud, vaid on siis koolipoiste poolt hiljem lisatud. Eriti tore on siin, kus on siis 19. sajand esimene pool kujutatud toonas sõdurid täies mundris. Et jälle päris hea käega joonistatud ja igasuguseid põnevaid märkmeid, lisandusi on siin peaaegu igas õpikus, nii et jah, need sellised detailid tegelikult räägivad tihti väga palju põnevaid lugusid, kes seda õpikut on siis kasutanud ja võib-olla saab ka teada, et ka siis millal täpselt selle õpiku järgi õpitud on, millistel õppeaastatel. Aga jah, see usuõpetus jääb Eesti koolides oluliseks teemaks kuni möödunud sajandi alguseni. Ja lausa meie esimene riigikogu läks selle sama teema pärast ja aastal 1923 laiali, sest riigikogu enamus tahtis kaotada kristliku usuõpetuse kui kohustusliku kooliaine üldse. Aga rahva enamus oli selle vastu, toimus rahva hääletus ja kuna rahvas hääletas teistmoodi kui meie esimene riigikogu,
siis nii pidi meie esimene parlament aastal 1923 minema laiali. Meie tänapäeva Eesti koolides on usundiõpetus või usundilugu taas õppekavas olemas. Ta on õpilaste jaoks vabatahtlik, aga kooli jaoks kohustuslik. Nii et kui on piisav hulk õpilasi, siis tuleb ka täna usundiloo kursus avada. Ja otse loomulikult seal enam täna ei räägita mitte ainult kristlikust õpetusest, kuigi see kahtlemata on olulisel kohal arvestades meie nii-öelda minevikku, aga me räägime ka teistest kõikidest suurematest maailma usunditest ja religioonidest ja ma ise tõesti annangi praegu usundilu kursus nii Tallinna Reaalkoolis kui Gustav Adolfi gümnaasiumis ja mida on eriti tore öelda, et huvi selle õppeaine vastu on tegelikult päris meeletu, et mul mõlemal kursusel on seal kümned noored, kes tahavad sellest põnevast maailmast teada ka tänapäeval. Selline sai meie siis tänane jalutuskäik Eesti Rahvusraamatukogu väga põneval näitusel, mis räägib Eesti vanadest kooliõpikutest nii maal kui linnas. Kes seda tuuri jälgis, nägi, et päris palju on koolis sarnas ka tänapäeval, aga päris palju asju on ajas ikkagi muutunud. Ja sellised näitused on olulised, et me tunneksime, teaksime oma aja ja kultuurilugu. Kohtumiseni!